Hoş keldiñiz! Dvorik Hoşsefa oçün gostepриимный, şumный, и это так klassno. Люди заряжают, и я видела, что мне podpevают мои песни. Это для артиста это самое большое счастье. Toqta, menim hatam saña yaraşmay, Menim yolum saña kelişmey, Masalımızğa noqta yetişmey. Vatan, daa duşmanlarğa açılmağan sırıñdır, Vatan, köm-kök bayraqlarda taraq tamğa nişandır. Логопеды, дизайнеры, архитекторы, учителя, работающие в госзакупках люди, при этом они поют, они несут культуру по-своему. И это очень ценно. Hayat nedir unuttım arzularımnı Altınım menim bu küz qaytmaz Olsun qış, olsun ayaz. Biz köremiz ki, bizim qırımtatar halqımız arasında pek çoq böyle icadiynen oğraşqan, muzıkanen oğraşqan istidatlı adamlar bar ki, olarnı çoqça celp etmege kerek, böyle aqşamlar yapıp, böyle tedbirler, merasimler yapıp, olarnıñ adlarını, yañı adlarını çıqarmaq ve sanağa çıqarıp, olarğa imkân bermege kerek. Hatalar menim üstünligim, Bismillâ dep aytam er bir iş başlağanda, Dua oquğanda ep tileklerim Allahqa. Bu işni bıraqsam, kim olarım men aysa? Kelecegiñ açıq, parlaq olsun, yeşil yurtum, Qırım adlı diyar. Şimdiki halqımıznıñ ve Vatanımıznıñ vaziyeti, men bellesem, böyle sözlerni, böyle şiirlerni talap ete ve bizim halqımız böyle yaşayışnı körip, bu duyğularını aks etmege istey ve bu duyğularını tek bizim şairlarımız aks etmege ola ve bizim ellerimizden bu kele. Menden de ğayrı yar sendirsen, Eki de közüm kör olsun, kör olsun. Замечательный вечер. Замечательные люди, замечательная публика. Вообще все здорово. Я очень люблю выступать и для бахчисарайской публики еще больше люблю. Bulutlar, bulutlar, ketici bulutlar. Er daim tırmaşqan, terlegen erler, Cennetke kirseler, destursız kirerler. Здесь первый раз под открытым небом, но очень классно. Другие эмоции, совершенно другие эмоции. Во-первых, не так душно, скажем так. Ну и особый шарм придают эти фонарики, то, что люди все сидят на вот этих стогах сена. Аутентика и очень мило получилось. Очень понравилось. Э, стихотворение про бабушек и дедушек, песня про маму очень так отозвалась прям в самом сердце. И очень красиво было. Многие услышала впервые и прям загорелась. Minmege bulutlarğa, Onıñ canlı motor sesi quvanç yollamağa. Было очень много попыток вот, прийти к этому, к музыке как более профессионально, но всегда что-то мешало, что-то возникали какие-то препятствия. Вот. А сейчас, когда есть возможность, скажем так, показать, показать себя, показать свой материал или просто порадовать людей своим творчеством на родном языке. Всем нам не хватало таких подобных мероприятий, где люди смогут общаться друг с другом, слушать музыку, поэзию и культурно просвещаться. Я принимаю участие не только в качестве слушательницы, но и как танцовщица. Я стараюсь подтанцовывать, подпевать. Мне очень нравится атмосфера такая бодрая. Очень люблю своих друзей, очень рада их видеть в этот раз еще раз. Много молодежи, она вдохновляет. Qızıl güller olğan yürekler açılır. Qızıl gül, qızıl gül suyunıñ gülüdir. Qızıl güller olğan yürekler açılır, açılır. Я вдохновлялся всем в целом, и сегодняшней атмосферой, и людьми, талантливыми музыкантами, артистами, поэтами, вообще гостями. Все очень красивые, вот как-то очень все достойно, красиво, на уровне. Bu kibi tedbirlerge azırlamaq kerek. Bizim şansımızğa pek güzel taqımımız oldı. Naciye hanım, Elmaz hanım Smedlâ, Edem bey Hayırlayev, Meryem hanım, böyle pek güzel Eskender ağa bizim zvukorejissörımız ve çalğıcılar o qadar güzel, o qadar büyük şeyler aslında doğru insanlarınen yapmağa mümkün. Ve eger seniñ etrafıñda doğru insanlar olsa, kerçekten de er şeyni yapıp olasıñ. Однозначно потенциал есть, и причем это огромный потенциал. Э, я думаю, это можно понять по тому, как происходило это мероприятие, как э, отзывалась публика, как она поддерживала артистов. Menim melegim, menim felegimsiñ, Nazik çiçegim, candan sevgilimsiñ. Menim melegim, menim felegimsiñ, Dünya dülberim, balım şekerimsiñ. Я на самом деле увидела столько новых исполнителей среди наших крымских татар. Ну, на самом деле, ребята молодцы. И хочу сказать, что публика такая была у нас красивая. Все настолько было атмосферно. Ухожу с таким хорошим настроением. Ay, bir qara ker atım olsa, Sekirip minsem, bir qara köz yarem bolsa, Oynasam, külsem, carıqmı, qaranğımı eken, şunı da bilsem. Здесь играли профессиональные музыканты, много новых исполнителей, стихи трогали сердце, все прям высший сорт. Я жду еще подобных мероприятий. Ah, Vatanımdan ayrıldım, aylandı başım. Saqlanğan ötmek ufaqlarıma aqtı közyaşım. Künlerim keçecek, qavede ilham, Künlerim keçecek, közüme baqam. Я впервые на мероприятии данного рода. Мне очень понравилось. Все на высшем уровне было. Надеюсь, что в следующий раз я опять окажусь здесь и послушаю нашу крымско-татарскую музыку, стихи. Yañı insanlarnı körmege bu er daim quvançtır. Amma doğrusını aytsam, mında çoqusı insanlarnıñ tanıy edim ve olarnen körüşmege de quvandım, çünki men endi dört yıldan berli Qırımğa kelmedim. İşte, bu merasimniñ başından soñuna qadar sanki bir nefes aldım da ve şimdi bu nefesni berdim. Öyle tez keçti ki er şey, yüregim ale daa coşa.